Hnub no kuv ua qhob piaj na, kuv tov ib pob hmoov kov tooj chopped up, ces kuv tov ib nrab hmoov txua xwb kom kuv cov qhob piaj thiaj tseem Kuv muab nws txhom kiag puag rau xub ntiag, nws nti lwj nti lim Yog tias koj tov tag nrho ib pob hmoov kov ntoo, Kuv yeej yog nws tus txiv nws ua rau koj cov qhob piaj tsis txiv qab zoo li, koj cov qhob piaj tsis tau siav, koj cov qhob piaj tseem nyoos nyoos na yom. Thaum koj muab txiav ces zoo noj kiag tag sim ntawd xwb tseem tsis kav li tag kis lawm na. Kuv tsis tau pom koj lub cev, koj tsis tau pom kuv lub cev, Ib pob hmoov kov ntoo los nws hais tias nws lub siab tsis tuag rau kuv, kuv tias qhov tsis tuag tab sis nws qhia tsis tau rau kuv li. Kav rau koj noj li tag kis ntxiv. Kuv tu tu siab, kuv ntxhov npaum li cas los nws tsis kam li, nws nti lwj nti lim dim kiag ntawm kuv lub xub ntiag. Ces kuv ua kom tau cov peeb nws Kuv xav zoj hais tias sim neej no yog kuv tus poj niam Thaum kuv ua tau lawm ib txwm sab sab rau kuv. Thaum koj muab cov qhob piaj ua tau li no na, ces koj make sure kom cov qhob piaj nws twb siav siav, cov peeb siav siav li no na yom, ces zoo li cov hmoov nplaum tuav kiag na. Ces koj mam li no muab nws tu ib qho ib qho ces koj mam hu peeb rau ces koj mam coj pais luam na, ok. Ces ua no ces cov qhob piaj tag kis ib hnub koj muab vov kom zoo zoo los yog koj muab nws tso cov hnab txiv kom zoo zoo rau xwb ces nws thiaj tseem zoo zoo noj muag muag na, ces koj cov qhob piaj nws tsis tawv tawv txhav txhav li cov koj tov peeb txua ho tau na, ok. Cia seb kuv lub neej no ho puas yuav kaj siab li niaj hnub nim no. Koj muab nws do do tas na, ces nws zoo li tej lub zoo li tej daim ncuav no, tej lub ncuav no yom, ces koj mam li muab nws, muab tus no, koj los luam ces koj muab ib qho peeb, kuv siv peeb txua vim tias kuv siv peeb txua no ces get your Maya off of him. Maya, can you help him to open it, please? Ces koj muab nws pleev pleev li no, ces koj ho muab ib qho coj los pleev rau tus ntawm no, tus ntawm no li no na. Koj muab luam li no, thaum koj luam li no tag ces nws mam luam thiab. Luam no Thaum kuv muab luam tau ua tej daim ntev no na, kuv mas kuv tsis nyiam luam cov dav dav, ok. Kuv luam kom ntev ces kuv txiav ob haj los peb haj li no xwb na yom, ces kuv txiav no ces nws ntev ntev, ok. Tab sis mas thaum ua ntej thaum nej yuav txiav no ces nej muab ib qho peeb na yom, ib qho peeb no coj los nphoo nphoo li no rau na, es kom sab hauv nej yuav qhwv ntawd ces nws thiaj li no, nws thiaj li tsis nplaum, ok. Thiab thaum nej txiav no ces nej siv rab riam es kom nws muaj qhov hau ntse na. Ces thaum koj txiav li no, koj li no yom, ces koj txhob muab nws ua me me aiv na, ok. Ces koj muab nws ua me me aiv no ces lub thaum ces nws, ok, thaum nej muab nws, nej yuav muab nws txiav ces nej tso ib qho powder, ib qho peeb, ib qho hmoov txua na, rau ntawm ib qho front no before nej yuav txiav na, ces nws thiaj li tsis nplaum nplaum, ok. Nws zaj neej neeg thaum pib txog thaum xaus ho zoo li cas? Ib sab tes txiav xwb ces tau xwb. Ces thaum nej txiav tau los na, ces nws zoo li no, ok. Ces koj muab ib qho peeb rau li no rau kom nws txhob sib nplaum xwb mas, ok. Ib pliag kuv txiav tag kuv rov qab thaij rau nej saib. Ok, kuv hlais tau li no yom, ces zoo li no, ces nws ntev ntev li no, ces koj tsum make sure kom cov qhob piaj no na nws txhob txhav txhav, kom nws ntau ntau li no na, ok. Nws ntau ntau no yuj yuj li no ces thaum koj hau tau los ces cov qhob piaj nws thiaj qab qab, thiab tsis tas ntawd los koj txawm muab cia ntev li ib hmo tag kis tej ntawd neeg kis los cov qhob piaj thiaj tseem muaj muag. Koj txhob muab tso twj ywm, koj muab tso nraum no koj muab ntim tej hnab kom zoo zoo, ces koj muab tso nraum no ces tag kis los li cas ces koj noj ces cov qhob piaj tseem hau tau zoo zoo, ok. Ho yog koj ua peeb txua ntau ntau no ces tag kis koj muab hau ces cov qhob piaj no txhav txhav ces koj muab tsuab ces nws dam tas. Ok, kuv ua tau cov qhob piaj na, ntxim qab heev os, tab sis mas ib pliag kuv mam ua cov kua kuv mam thaij rau nej saib.